Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi okhumudwa ndi anthu ena amene akukhudzidwa ndi mchitidwe wokuba chimanga chimene boma likupereka kwa anthu amene akhudzidwa ndi njala. Kampani ya Salima Sugar yati chaka cha 2024 chinali chopambana pakuti kwa nthawi yoyamba yapanga phindu. Ndipo timu ya Blue Eagles ili ndi mwayi waukulu wobwerera mu ligi yaikulu ya TNM mawa ngati ingagonjetse timu ya Wimbe ku Kasungu. Munkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi okhumudwa ndi anthu ena komanso adindo ena amene akusokoneza madala ntchito za boma zothandiza anthu amene akhudzidwa ndi njala monga yogawa chimanga. Dr. Usi anena izi ku Blantyre pamene anatsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu 2,400 ochokera mdera la kansala wa Soche omwe akhudzidwa ndi njala. Nayo Blessings Kanache ndi nkhani yonse. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ali mu mzinda wa Blantyre. Kangapo konse anthu akhala akuona wachiwiri kwa mtsogoleriyu akuyesetsa kuchita zinthu zothandiza kuti ntchito za boma zikhale zopita patsogolo. Dr. Usi anaonekanso ali pa Kamuzu Stadium mu mzindawu kuthandizana ndi akuluakulu a khonsolo ya mzindawu akutsogolera ntchito yogawa chakudya makamaka chimanga kwa anthu okwana 2,400 ochokera mdera la Sochi. Komabe poyankhula kwa anthuwa, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anati ndi okhumudwa ndi mchitidwe wa anthu ena amene cholinga chawo ndi kuba chimanga kapena thandizo lopita kwa anthu ovutika. Dr. Usi anati nzokhumudwitsa kuti ena mwa anthuwa ali maudindo osiyanasiyana. Pachifukwachi iwo ati aonesetsa kuti pasapezeke wina aliyense ochita izi, ndipo ngati angapezeke pali munthu amene akusokoneza dala ntchito za boma komanso zothandiza anthu omwe ali ovutika, anthu otero alandire zilango ponjatidwa. Pali amalawi ena akuonesa mtima khalidwe osakhala chimalawi. Monga munamva president analamula kuti ndibwere kuno ndiyang'anire kumene chimanga chikugawidwira, tapeza kuti pali anthu ena mumvesa chisoni ena ndi maudindo ali ndi magulu awo amene akumagwiritsa ntchito amene akuziwira kumaba chimanga. Sizinayambe lero, zinayamba kalekale, koma poti tadziwa zinayamba kuvuta. Ambiri ayiwo lero lisanabwere kwa ndi maudindo akwiya, ndiye ndikuti kuli bwino asabwere, kuli bwino asamabwere, bora anthu chimanga tani alandire kuposa kuti abwere ndi maudindo awo nkumavutisa anthu, nkumaononga process yo, nkumaba chimanga. Si chinthu chabwino anthu akuvutika ndi njala, boma lapereka chimanga kuti anthu alandire osayang'ananso chipani. Bora ngati uli Malawi uli ndi njala walembedwa, koma kulembedwa osakulembe mwachilungamo, ulandire chimanga. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi thandizoli, Mayi Elizabeth Kwerepeta, ayamikira boma kamba kuonetsa chidwi chothandiza anthu amene akhudzika ndi njala mdziko muno. Iwo athokozanso Dr. Usi chifukwa chokhala patsogolo kuonetsetsa kuti anthu omwe ali osauka akutetezedwa. Ndipo atatha kutsogolera ntchito yopereka chimanga, Dr. Usi anapita mmodzi mwa mikochi kwa mfumu Kadewere ku Chiradzulo. Kumeneko Dr. Usi anacheza ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizapo achikulire. Ndipo kenaka Dr. Usi anawapatsa anthuwa ufa komanso kuwalimbikitsa pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Blessings Kanache, MBC, Blantyre. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yayamikira anthu akudedza kamba kodzipereka kuthandizira boma pa ntchito yothana ndi njala. Akunkuyu anena izi pamwambo ogawa fetereza ongongole kwa makalabu a alimi kudedza. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri. Poyankhula kwa anthu osiyanasiyana kuphatikiza pa makalabu a alimi omwe anasonkhana kwa lobi ndi nthibe komanso padedza boma, Akunkuyu ayamika anthu amboma adedza kamba kothandiza masomphenya a boma owonetsa kuti ulimi ubwerenso mchimake mdziko muno. Iwo apempha alimiwa kuti agwire ntchito molimbika m'minda yawo ncholinga choti nkhani ya njala ikhale mbiri yamakedzana. Mwazina Akunkuyu apempha alimiwa kuti azibweza ngongolezi kuti anthu enanso apeze mwayi otenga ngongole. Panopo bungwe la NIFI ngongole yongopereka za ulimi eza zina ndi zinazi yapanga tsopano hit 161 billion. Sono kuno ndi kumene anthu makalabu ena
akulandiranso zipangizo ngati muje zimakhalira mbuyo kunoko mbali ya pano pa lobby tili ndiye kuti boma loseno ladedzete ngoti amapanga produce chakudya chambiri chimene amalawi amagula komanso amagwiritsa ntchito enanso amatulutsa kunja kuwapatsa zipangizo zimenezi ndikuwathandizira kuti akhoza kulimanso mochuluka mvula itabwera bwino maona anthuwa ngokondwera kwambiri chifukwa cha chiganizo chimene chotakhoza kupatsidwa zipangizozi tinaona kuti kubomaku ndalama zikabwera anthu amatha kukumana ndi mavuto ena osiyanasiyana koma kuwabweretsera zipangizo ngati meza chitikira mavuto ena akhoza kuwapewa chifukwa chakuti ndalama itakatha kupita kwina komanso kuli dzipongwe zokuti akalandira ndalama ija mwina amakapeza fetereza kukwera mtengo chifukwa anthu aona alandira ndalama zochuluka nthawi imodzi kapenanso mwina ena akachali kumekanso fetereza wa michenga amene koma kuwabweretsera zipangizozi zithandizira kuti osewa akhoza kupita kumunda nthawi imodzi ndipo zokolola tikukhulupirira zikhala zochuluka njala ikhala nkhani ina. Wapampando wa komiti yaikulu yoyendetsa ntchito za bungwe la NEF a Jefferson Ntema ati bungwe lawo lipitiriza kufikira amalawi onse mdziko muno ndi ngongole zosiyanasiyana ngati njira imodzi yothana ndi vuto la njala mdziko muno. Mwazina Ntema ati bungwe lawo lalandira ndalama zokwana 150 biliyoni kwacha zomwe zithandize kuti alimi 400,000 apeze mwayi ogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Ntema ati boma lapereka ndalama zokwana 150 biliyoni kwacha ku bungwe la NEF zomwe zipindulira alimi. Ntema mwazina ati bungweli patakali pano lagawa fetereza wangongole pafupi 48,000. Tikudziwa kuti zimene tikuperekazi ndizoti alimi ena agwiritsa ntchito kuzolima zina ngati mwina fodya ndi zina zotero koma mbali yayikulu imene tikuyang'ana ndiyonena kuti thandizire kuti amalawi akhale ndi chakudya dziko lonse. Tikuyembekeza kuti tipereka ndalama zopitilira 150 billion malawi kwacha tikamatha season inoyo ndi tikuyembekeza kuti ndalama zimene zizafikira alimi opitilira 400,000. Mmodzi mwa omwe alandira nawo fetereza ngongoleyu apempha alimi anzawo kuti aonetse kuti feterezayu wagwira ntchito yake ndi kuti asagwiritsa ntchito pa njira zina. Iwo apempha anzawo akuti aonetse kuti ngongoleyi ayibweza mtsogolo muno. Fetereza amene ife tili okondwera kwambiri chifukwa pena ndi pena amatiperewera kuti tifikire kuti tilime malo ochuluka. Moro omwe talandira fetereza uyuyu tinakitsenzo yoti tipindula kwambiri. Phungu adera kumwera kuzambwe boma adedza komanso kuzambwe boma adedza Mike Mlombwa ndi a Filipo Chinkhondo onse apempha alimiwa kuti azibweza ngongolezi kuti anthu ena achitenso mwayi opeza ngongolezi. Mwazina aphunguwa ayamika president wa dziko lino Dr. Samakafe Chakwera kamba kuonetsa kuti ulimi ubwerenso mchimake mdziko muno. Kuyambira chaka chatha bungwe la NEF lakhala kugawa ngongole za ulimi ncholinga kuti ulimi ubwerenso mchimake mdziko muno ndi kuthana ndi vuto la njala. Mayeso Chikhadzula, MBC Dedza. Pakadali pano bungwe lopereka ngongole la NEF lagawa matumba 300 afetereza wa NPK pa ngongole kwa alimi amdera la mfumu yaikulu Chimutu mboma la Lilongwe. Mtolankhani wathu Emmanuel Chimutu wadza ndi ripoti limene akuwerenga ndi Amikani Simutoyi. Ntchito yopereka fetereza wa ngongoleyi yomwe yachitika mdera la mfumu yaikulu Chimutu ipindulira alimi oyima paokha komanso omwe ali m'magulu. Mkulu wa bungwe la NEF Hafles Ndietseni wati bungwe lawo linaganiza zogula okha feterezayo malo mopereka ndalama popeza phindu lenileni silimaoneka. Ndietseni ati anthu ambiri amagwiritsa ntchito ndalamazi ku ntchito zina zomwe zimasokoneza kakololedwe kachimanga komanso kabwezedwe ka ndalamazi. Ambiri amene ali ndi chidwi ndi ulimi akunena kuti kuwapatsa fetereza ndi njira yabwino kwambiri chifukwa ikuchepetsa mavuto amene alimi akumana nawo kuyang'ana fetereza komanso amene watenga di fetereza amakhala ndi chilakolako chokalima ndikuti tili ndi chikhulupiriro chonse kuti amene watenga fetereza akalimadi mudziwanso ino ndalama kuti pena imatuluze kukhotetsedwa kupititsidwa ku ntchito zina. Phungu wakumpoto chakumvuma kwa Lilongwe a Winston Kaipa Njira wati iwo agwira ntchito modzipereka poonetsetsa kuti fetereza aperekayu agwira ntchito moyenera. Iwo ati mbuyo mu ntchito ngati zomwezi zakhala zikuchitika mderali koma alimi ambiri amagulitsa fetereza wawo kwa mavenda komanso alimi ena akuluakulu zomwe ati zimapangitsa vuto la kusowa kwa chakudya lizipitirira. Ndionetsetsa kuti iwo fetereza asagulitse koma akathire kumunda kuti cholinga cha NEF amene atenga fetereza ndi amene sanatenge ndalama zikwaniritsidwe chifukwa NEF sikungopereka izizi kungosewerayo koma kuti afuna asinthe miyoyo yawo. Mwambowu ndi mbali imodzi ya ntchito yopereka fetereza wa ndalama zokwana 150 billion kwacha yemwe akuyembekezeka kupindulira alimi 400,000
dziko lonse. Paramount Chief Kyungyu ya maboma achitipa ndi Karonga yapempha ogwira ntchito mu zipatala za mdziko muno kuti azidzipereka pothandiza odwala komanso kukonda dziko lawo. Mfumuyi yanena izi pamene anatsogolera mafumu pa ulendo wawo okachereza odwala pa chipatala cha Karonga pokondwerera chaka chatsopano. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Pokondwerera kulowa mchaka chatsopano, Paramount Chief Kyungyu, mafumu ando ndi akazi awo anachiona cha nzeru kusonkhana pamodzi ndi kukaona odwala apa chipatala cha Karonga. Mafumuwa anayendera chipinda cha amuna. Mawu ake Paramount Chief Kyungyu inafunira odwala mafuno abwino a mchaka chatsopano cha 2025. Iwo anapempha ogwira ntchito mzipatala za dziko lino kuti akhale odzipereka pogwira ntchito zawo komanso kukonda dziko lawo. Kupempha ogwira ntchito mchipatala kuti akhale ndi mtima wachikondi odwalawo, akhale ndi umunthu azilemekeza odwalawo, kuti akhale ndi hope zazatuluka mchipatala. Mkulu za umoyo ndi ukhondo boma la Karonga David Sibale anayamikira Paramount Chief Kyungyu kamba kopereka thandizoli lomwe anati labwera pa nthawi yake. Paramount Chief anafika pano ndi mafumu ena apereka mphaso zosiyana kwa odwala ndiponso awafunira zabwino zonse mu chaka cha tsopanochi, ndiponso tilimbikitsanso kuti tizilimbikira ntchito kuwathandiza odwala athu pa chipatala pano. Daniel Chikuni amudzi wa Chikolosa, mfumu yayikulu Kanduku mboma la Mwanza, omwe anali ndi m'bale wawo yemwe anangoneka pa chipatala cha Karonga, anati thandizoli liwapeputsa maganizo a odwala komanso achibale omwe ali nawo mu chipindacho. Ife tikuthokoza kwambiri kuti Mwanza ngenomo amene mphatso imene iyi ithandiza kwambiri chifukwa pali zambiri zimene ife tikusoma ngati chipatala, ndiye mphatso imene iyi ithandiza ndithu pamene timasowa. Pamwambowu panalinso Senior Chief Karonga, Senior Chief Makawoko, Sub-TA Mwangolera, Sub-TA Mwinuka ndi amayi a ku nyumba za chifumuzi. Odwala omwe anawayendera ku chipinda cha amuna analandira maphukusi akatundu monga sopo wochapira, wosambira, buledi ndi zakumwa za furute. Ludovico Nyirenda, MBC Karonga. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Tiye tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndokhumudwa ndi anthu ena amene akukhudzidwa ndi mchitidwe wokuba chimanga chimene boma likupereka kwa anthu amene akhudzidwa ndi njala. Kampani ya Salima Sugar yati chaka cha 2024 chinali chopambana pakuti pa nthawi yoyamba yapanga phindu. Ndipo timu ya Blue Eagles ili ndi mwayi waukulu wobwerera mu ligi yayikulu ya TNM mawa ngati ingagonjetse timu ya Wimbe ku Kasungu. Popitirira nkhanizi, nthambi ya boma yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration yati ikudzipereka kuthandiza kuti boma likwaniritse masomphenya ake achitukuko kudzera ku ntchito za ulimi, zokopa alendo komanso migodi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Fletcher Nyirenda ndiye wanena izi pamwambo wokondwerera momwe bungweli lagwirira ntchito zake mchaka cha 2024. Mambo yambirira ineni ndionena kuti gawo amene mwachulawo ndionena kuti kwambiri tifuna kwambiri upangiri wa zinzathu akunjako amene anapita chitsogolo m'magawo amenewo. Immigration ikubwerapo ponena kuti immigration imapanga zitupa. Fanta zambiri nthawi zina timapeza kulakwisa unena kuti tikamamva immigration pangona ngati ma passport rock. Most immigration imapanganso zitupa zija zonena kuti anthu athe kukhala muziko muno komanso anthu athe kubwera kuzalowa muziko muno. Sono anthu ngati amene aja akadaulo amene ajawo muzigawo zomwe mwachulazo
ngati no immigration isakutengapo mbali yoyenerera kuti iwo aja athe kukwanisa ndikubwera ndikuzalowa mdziko muno ndikupezanso zinthu pamwasangasanga kuti azigwira ntchito zawozo magawo amene anenedwa aja ndi kuti ifeyo tipezeka kuti tikulephera kulithandiza boma mwana ife tikuyenera kuchilimika kunena kuti tionesese kuti tayika ndondomeko zoyenerera kuti anthu aja samavutike kulowa samavutike kupeza zitupa zowayenereza kuti agwirire ntchito komanso kupanga mabizinesi osiyanasiyana magawo amene achulidwa. Kampani ya Salima Sugar yati chaka cha 2024 chinali chopambana pakuti kwa nthawi yoyamba yapanga phindu. Modzi mwaona zamalonda ku kampaniyi mwayi chagwira ndiye mwanena izi kumulanje pa mkumano wawo ndi olemba nkhani amene ndi mamembala a bungwe la atolankhani la Blantyre Press Club. Chaka chino kampaniyi yati malingaliro ake ndi ofuna kuchulukitsa sugar yemwe amapanga pa tsiku kuchoka pa 1,250 tons kufika pa 1,850 tons pa tsiku. Mwachidule tikuzina zoti 2024 yakhala chaka chathu chopambana chifukwa chokuti tinakwaniritsa kusatengera zovuta zonsezi, tinakwaniritsabe kupeza phindu pa kampani yathu. Chaka chamawa mwati mufuna kuchulukitsa sugar tifotokozerani mapulani amenewa. Chaka chamawa tikuchulukitsa sugar wathu, tikufuna kuti Malawi monse muno tikhale ndi sugar wa Salima Sugar amene ndi opangidwa ndi Amalawi kuzuna brand. Tikunena zokuti chaka chamawa tikusuntha kuchoka pa 1,250 tons per day crushing cans kufika pa 1,850 tons per day. Panopa chaka chathachi takwaniritsa kupanga sugar okwanira 21 tons. Chaka chamawa ndikukhulupirira kuti tidzafika pa 30 tons. Kuposika pandapo kuposera pamenepo koma sitikufikanso pa 21 or 25. Ifeyo tikupita chitsogolo ndipo sugar ameneyo afikira Malawi aliyense. Kampani ya Liprey Malawi Limited yati ndiyokondwa ndi kuchepa kwa mchitidwe woyatsa moto mu nkhalango ya Vipya mu chaka cha 2024 ndipo wati izi zachitika kamba kakuti anthu okhala mozungulira deralo ndosinthika maganizidwe. Mneneri wa kampaniyi Adalitso Chimwala wanena izi pamwambo okondwerera chaka chatsopano. Mosase Cheyo walemba ripoti ili. Mneneri wa kampani ya Liprey Malawi Limited Adalitso Chimwala ati ngakhale chaka cha 2024 chinali ndi vuto la zachuma lomwe linakhuza dziko lonse, nkhani yabwino ndiyoti mchitidwe woyatsa moto mu nkhalango ya Vipya unachepa. Nkhalangoyi ndi ya Amalawi ndi yathu. Kampani iyi imangoyang'anira chabe imangosamalira m'malo mwa ife Amalawi. Phindu lake ndilo tili kuphindulira ife tonse Amalawi. Kupezeka kwa matabwa ochipirako mtengo ndi zinthu zina zoterozo, misonkho komanso mwayi wa ntchito. Ili ndi phindu limene timakumana nalo. Nkhani ya kusamalira zachilengedwe, nkhalango imene timasamalira imathandizira mvula, madzi ndi zina zoterozo. Ndetiyeni tisamalire, tisawotche moto, tisabe mitengo mwachisawawa. GVH Shawa ayamikira kampani kamba kokonza ubale wabwino ndi anthu ndipo ati mafumu apitiriza kuwunikira anthu za ubwino wosintha maganizidwe pa nkhani iyi. Ine ngati mfumu anthu onse ngati tili pa msonkhano timawuza kuti asawotche moto chifukwa mitengo imakhala yothandiza kwambiri, chifukwa anthu ambiri amapeza ntchito mozungulira monse muno pano pa kampani makomboni mwathu ndi kumizi konse amapezerapo ntchito. Ndipo ntchito kulembedwa sakulembedwa anthu adera lino lokha koma amalembedwa zikoroso la Malawi kuchokera ku Nsanje mpaka Chitipa. Pa chikondwerero cha chaka chatsopanochi panali masewero a mpira wa manja, mpira wa miyendo komanso magulu azoyimbayimba ndi kuvina osiyanasiyana. Musase Cheyo, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero, timu ya Blue Eagles ili ni mwayi obwerera mu ligi yayikulu ya TNM mawa ngati ingagonjetse timu ya Wimbe ku Kasungu. Eagles yomwe ikutsogola ndi mapointi 12 yatsala ndi masewero anayi ndipo ikungofunika mapointi 3 okha kuti ikwanitse kubwereranso mu ligi yayikuluyi. Zambiri mu ripoti ili ni mtolankhani wathu Foster Maulidi. Lachinayi, timu ya Blue Eagles inalimbikitsa mwayi wake obwereranso mu ligi yayikulu ya TNM itagonjetsa Ekasi Fleet Wanderers ndi zigoli zinayi kwa du ndipo yangotsala ndi mapoints 3 kuti ikwaniritse kubwereranso mu ligi yayikuluyi itatuluka mchaka cha 2023.
mphunzitsi wa timuyi Eliya Kananji wati ngakhale ali ndi mwayi waukulu wachenjeza osewera ake kuti asatayirire mpaka kumapeto a mpikisanowu. Pano pasi tingalimbetu mtima faundi mpira cho simatha kuchitika tingalimbikitsabe anyamatawo nena kuti pano patasani masewero okwanira 4 tisese ndithu tichilimike kuti tikathe kuchita bwino kuti mwina tikawiniratu bwinobwino ndikuti mkhoza matilengeza ndithu kuti ifeyo ndamene tikulowa mu Super League. Pakali panopa zinachitike tina tilimbikirebe kuti tipeze 3 points inayo tizamba kuima pachitonena kuti apanopa zatheka zinthu. Eagles ikumana ndi Wimbe United la mulungu likudzali masewero omwe ngati ingadzapambane zatsimikizika kuti ndi akatswiri a ligi ya chipiku ya 2024. Ofalitsa nkhani ku bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mchigawo chapakati Kondwani Kandiado wati ligi yakhala yapamwamba kwambiri ndipo aonetsa kuti zonse zithe bwino pomwe akuyembekeza kuti ligi ifika kumapeto pa 18 mwezi uno. Ngati Central Region Football Association tinene kuti tili okondwera tili okhutira ndi mene masewero akuyendera pa ground. Utha kuona mmene mpira ulili zikuoneka zoti timu na iliyonse ili ndi chikhumbo choti mwina mwake ikhale number 1 ndi yolinga choti ipeze slot mwina mwake mu Super League. Tinene kuti ngati CRFA tikufunisisa kuti tikuziwa zoti we are behind schedule. By 18th January or 20th January tufunisisa zoti CRFA mogwirizana ndi ma sponsors athu achipiku tipeze champion amene akayimira chigawo chapakati ku Super League. Eagles ili ndi ma points 48 ndipo yatsala ndi masewero anayi pomwe Villa yomwe ndi yachiwiri ili ndi ma points 36 ndipo yatsala ndi masewero asanu. Padakali pano timu ya Songwe Border United mchigawo chakumpoto ndi yomwe idapeza kale malo a mu TNM Super League pomwe mchigawo chakummwera kuli mpikisano waukulu pakati pa matimu a Ekaya ndi Red Lions. Foster Maulidi, MBC Sport, Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi okhumudwa ndi anthu ena amene akukhudzidwa ndi mchitidwe wokuba chimanga chimene boma likupereka kwa anthu amene akhudzidwa ndi njala. Kampani ya Salima Sugar yati chaka cha 2024 chinali chopambana poti kwa nthawi yoyamba yapanga phindu. Ndipo timu ya Blue Eagles ili ndi mwayi waukulu obwerera mu ligi yayikulu ya TNM mawa ngati ingagonjetse timu ya Wimbe ku Kasungu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tukufunirani chaka chatsopano chopambana.